Nyob zoo os, hnub no tab tom coj nej mus saib ntses dej loj na. Ob peb hnub no ntuj los los nag kawg li na, nyob rau sab teb chaws Nplog no, ntawm no nyob rau hauv lub nroog Yees Cas na. Ces Nplog kuj muab tau ib co ntses nyob puag tom dej Nab Nwj na, ces wb kuj xaj Nplog cia li 10 lus ces wb yuav tuaj mus nqa na yom, coj nej mus saib hais tias lawv muab leej ntau npaum li cas na, nrog wb mus ua ke os. Ob peb hnub no mas dej loj loj mas ntses coob tiag tiag li os lawm, nej paub tias lawv mus lab Hmoob xwb mas lab ntses tshaj plaws li na. Ces wb kuj yuav li 10 lus coj mus cia tub yees tau noj vim hais tias yog cov ntses hav zoov ces qab qab heev li yom, nws tsis yog ntses yug ces nws tsis noj a has, yog ntses tha maj xaj xwb ces noj tau qab laj laj siab heev li na. Ces nrog wb mus ua ke os. Tam sim no ces kuj tuaj yuav txog qhov chaw muag ntses lawm na. Ntawm no ces yog choj Nab Nwj mos. Nyob sab puag tid los. Ntawm no ces tus choj Nab Nwj na, ces yuav hla ntawm no mus rau sab tid na. Ua lawm, ntuj los nag tau peb hnub no dej loj tiag tiag li os, nej sim saib seb. Nab Nwj los loj, Nab Khoom los loj li lawm, dej mas loj tiag tiag li na. Hnub no ces cov nyob rau sab nram qab teb ces dej nyab tag li los, tau kev puas tsuaj ntau tshaj plaws li na. Kuj muaj nplog muaj hab qhob noom raws kev no, ib co qhob ntxim ntxim qab khoom noj khoom haus tom no thiab. Dhau kiag qhov no pais puag tom ntej tod ces yog ib lub zos lawv muag mam phaub, lawv ua npab khaub las los yog tias ua mov raj na yom, ua mov raj noj. Yog kiag lub zos ntawm no yog Haj Kiab na. Koj puas yuav qhov twg na? Ze ze xwb no tuaj deb kawg, xav noj ntses npaum no tuaj deb tshaj plaws li na. Yog suav kiag tom tsev tuaj ces ntshe twb 30 nas this ntag os. Siab tshaj plaws na. Cov mas lab nyais no ces tsis yog lawv yuav los na, lub zos no nws cog kiag ntag os. Lub zos no cog tau mas lab nyais, cog tau txiv lwm tsib, cog tau ntau ntau yam kawg li, zoo zoo kawg li os. Nyob ntawm no mas av zoo zoo nkauj heev li na. Kev muaj maj phuv thiab, muaj txiv kav thoj thiab, muaj ntau tsav ntau yam li os. Deb tiag tiag li lawm, muaj siab tuaj yuav ntses npaum no lauj. Nyob puag tom hav zoov xwb os. No ces lawv nyob ze ze ntug Nab Nwj ces lawv thiaj mus muab tau ntses na. Saib seb puag tom hav zoov xwb, muaj siab tuaj yuav ntses tiag tiag li lauj. Txog kiag lauj. Tuaj txog qhov chaw muag ntses na. ຢູ່ແຄມແມ່ນ້ຳເລີຍເນາະ. Lawv nyob ze ze ntug kiag, dej loj tiag tiag li lauj, tos lawv muab tau ntses os. Nyob kiag ntawm ntug hav dej xwb. ແມ່ນແຫຼະ ຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກແຮງໆ ຢູ່ໃກ້ນ້ຳເລີຍເນາະ ສະບາຍເນາະ. Ua, lawv tuaj nyob no lawv nyob tau kaj siab kawg. Yug qaib yug npua tej muab ntses tej noj xwb na. Kev nkos kawg, xav pom ntses li thiab ces yuav tau loo thwv nqis tuaj no na, xav tuaj thaij rau nej saib na. Ntses tseem nyob puag hauv hav dej os, lawv muab tsau dej rau hauv no, lawv mus muab dej los ces lawv tso dej rau hauv no xwb na, kev nkos nkos li os. Ub, dai tus nyai no. Tus nyai nyai. ອັນນີ້ປາອີ່ຫຍັງເກາະ? ປາໄນ. ໂອ້. อยู่นี่ก็มีปลาในเนาะ เขาเจ้ามาซิดเห็นได้แต่ปลาปากกับปลาอันนั้น เขาเลี้ยง โอ้ คือซีเมนต์เขาเลี้ยงน้ำไหลแห้งแล้วมันออกมาซื่อๆเนาะ ว่า เขาเอาละ แล้วเลือกมาเลย เลือกเอาตัวใหญ่ๆ เอาถุงยางมาเลย เลือกเลย เลือกให้เลย เอา คันว่าเขาขายตะกี้ไปขายพวกบนเห็ดเวียกอันนั้นแยก โอ้ ตัวใหญ่เขาจะขายราคา 50 แต่ว่าเอาหลายแล้วก็เลยว่าไล่เป็นราคาเดียวเลย ราคาเดียวเลยแหละ มาฮอดเฮือนอีกเว้ย มาแต่ไกล วันนี้ยังไม่เห็น แถวหลักห้า เราได้ก็มักซิกเบ็ดเด้ ฝนบ่ตกแฮงเนี่ย มาตลอดตลอดนะ มาแถวนี้ แต่ว่าช่วงนี้ฝนแฮงแล้วก็อย่าซื้อกินซะ บ่ต้องไปซิด หาดสำนักเด้ สังหลักเก้าแถวอันกำฮุ่งนะ อ๋อ ทหารเนี่ยก็หลายคนนะ อ๋อ มีหลายคนมาเอาเนาะ มาซิกเบ็ดบ่ได้แล้วเขาก็ซื้อนะ ซิกเบ็ดได้แต่ตัวน้อย ๆ ซื้อเท่าไหร่เขาก็ซื้อ ซื้อแล้วเขา โอ้ ครับ ครับ ตัวใหญ่หลาย ใช้ที่จะละลอก เอาเท่าไหร่มันได้ตัวเป็น เขาพวกเขาซื้อเขา ตัวเป็นๆ มันกินเนี่ย มันก็แซ่บกว่า แซ่บ ที่ตลาดได้แต่ปลาใส่น้ำก้อน แม่น บางคนก็แซ่ได้สองสามมื้อ ก็บ่แซ่บเลย Ib yuav li 10 lus teb. Npau hov. Hả? Hả? Au tub los? Ab tsi? Xwb kom tag. Ua kuj yuav yuav ntau luj coj mus ua cas noj na. Tshuav me ntsis xwb ces wb yuav tag nrho, vim tias tus kis lus no nws muaj muaj na, wb yuav ntau mus noj nws qhuav 7 lus xwb. Tseem dim thiab. สองถุง เอา Tus loj tiag tiag li os. Ces พอดี 14 โลเนาะ Ces ไปขึ้นถุงแล้ว เอา โอนให้ 14 โล Kev na, nce no saum xwb lawm. Them nyiaj, wb yuav, ces twb yuav 10 lus xwb tiam sis tuaj txog ces nws ho muaj li 14 lus ces yuav tag nrho. Ces li ntawd nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, txhob hnov qab caum kuv Txhooj Channel thiab muaj qee yam zoo zoo mam coj los thaij los qhia rau peb sawv daws tau paub tau kawm ua ke nawb. Thiab mam li thaij rau nej nrog kuv saib ua ke thiab. Muaj qhov tej leej twg ho tsis tau pom no ces peb ho saib ua ke na.